Tu vas m'emmerder encore longtemps comme ça? Non, pas là, c'était ta place. Je vais préparer du thé, t'en veux? Toujours aussi loquace. Quand je te vois comme ça, muette, immobile et si pâle, j'ai envie de demander où sont les caméras. J'ai l'impression qu'on tourne un sitcom, une télé-réalité, et où tu serais la vedette. Je suis pas allé bosser aujourd'hui, je me suis fait porter pâle. Je les supporte plus. Ah, écoute ça, je m'en lasse pas. Pourquoi on dansait pas, nous? J'aurais adoré qu'on danse là. La trouille, c'est sûr. Ah oui. C'est ça la trouille. C'est pas de te marcher sur les pieds qui me faisait peur, là. C'est que tu puisses lire mon étreinte tremblante. Ton corps contre mon corps. Et tout ce qu'il aurait trahi de mes émotions, quoi, comme il est. Le frôlement de tes seins et ta main forte. Mes yeux noyés de larmes. Comme un aveu de faiblesse. Je crois que je préfère le rêve à la réalité. La réalité, ça se fabrique. Tout ça vient doucement. On pose des règles, des temps, des délais. Du tangible, des preuves, de l'irréfutable. Et puis on glisse doucement. On bétonne. Et puis rien ne passe plus au travers de ces murs. Même pas l'esprit. Comment veux-tu que je t'oublie? Que j'oublie? T'es tout le temps là, merde. C'en est fini de toi, de nous. Tu peux l'entendre, ça? Fini. Merde. Je sais pas pourquoi tu viens m'emmerder comme ça tous les jours. T'es venu me chercher, c'est ça? Tu veux que je te rejoigne? Ah, mais c'est pas comme ça que ça marche. Je suis en bonne santé, moi, et je t'emmerde. Je te demande pardon. Ça me fout les jetons quand t'es là, muette, sans bouger. Tu peux le comprendre, ça? Tu crois qu'on supporte longtemps comme ça de vivre éveillé au milieu d'un cauchemar? Si tu savais comme tu me manques. C'est bateau, oui. Mais c'est vrai. Tu te souviens comme j'aimais le sel de ta peau. Après l'amour, tu me disais que je devais être assoiffé. T'imagines pas à quel point t'avais raison. Tu me disais aussi que je t'avais fait découvrir des millimètres de peau que tu ignorais. Tu te souviens? Là, sous ta clavicule. Tu te parfumais toujours là parce que tu savais que j'allais m'y attarder. Non mais ne bouge pas. C'est ça, barre-toi. Va. De toute façon, t'as jamais su faire que ça. Alors. Et puis, pas la peine de venir demain, je serai pas là. J'irai danser.
Cathy? Cathy? Non, rien. Voilà. J'ai démissionné. Je suis officiellement sans emploi. Ils étaient vraiment trop cons. 44 ans que j'ai bossé dans cette boîte, sans jamais rien demander, et ils me collent un jeune con sorti d'école, là. Si tu l'avais vu en costume sur les chantiers, on aurait dit un Lego. J'en pouvais plus, je me suis barré. J'aurais pu lui faire bouffer ma pelle à ce point-là. J'aurais dû l'envoyer au tapis, ce connard, tiens. Toujours à dénigrer mes méthodes. N'empêche que la boîte doit beaucoup à mes méthodes soi-disant dépassées, tiens. Alors j'ai claqué la porte et je me suis barré. J'ai calculé, je peux tenir 1 an sans bosser, et même me payer des vacances. Qu'est-ce que vous avez pu me faire chier avec ces vacances? Et on serait parti où, hein? À la mer? Là où il y a plus de sardines sur la plage que dans l'eau. Les vacances, c'est un truc de pauvres qui cherchent ailleurs ce qu'ils n'ont pas chez eux. Merde. Je t'en prie, reste, ne pars pas. Tu sais comment je fonctionne. Je suis un sanguin, non? Ça t'arrangeait parfois mon côté bad boy. Je passe mon temps à me défendre. J'injectais mes yeux de sang pour qu'il n'y ait plus de place pour les larmes. Quand t'es pas là, je t'appelle. Tu le sais, ça. Moi, je t'aimais sincèrement. Toi, tu me disais que tu me subissais. Je sais pas, peut-être. Des fois, je me dis que je deviens fou à parler à un fantôme. Mais tu vis où? Dans ma tête. Mais je sais que tout ça va s'arrêter. Tout va retrouver sa place. Et ce sera bien pour toi aussi. Tu mérites le repos éternel. Je sais que tu penses que je dois supporter toute la faute. Nos fautes. Et crois-moi, je le paye. Peut-être qu'inconsciemment, je t'appelle pour faire la paix. Et toutes ces considérations intellectuelles juste pour admettre que je ne peux pas vivre sans toi. Et crois-moi, je ne pleure pas sur moi, je suis sincère. Toujours à me défendre. Je suis si fatigué. Arrête. On ne peut plus faire ça, c'est contre nature. Je veux plus tomber dans ces travers-là. Chaque fois, j'avais envie de vomir avant. Et chaque fois, je vomissais après. Tu veux que je te dise, eh bien, c'est heureux que maman ait tout découvert. Voilà, c'est comme ça. Ça ne pouvait pas finir autrement. J'ai essayé d'en finir, mais j'avais pas les couilles. Je ne sais pas ce qui est plus fort quand on veut en finir, si c'est le courage ou le désespoir. Et si je réfléchis bien,
Je suis plus mort que toi. Mon cocktail, moi, c'est la honte. La faute, les fautes, la boue, les salissures. Heure par heure, jour après jour. Je ne me souviens même plus quand j'ai répondu à un bonjour, un simple bonjour. Ah oui, c'est moi qui suis mort. Toi, tu t'allonges sur le repos éternel. C'est pas du déni, ça. C'est les faits. Il ne manque plus que toi. Je sais que tu es là, tu es toujours là. Tu veux pas jouer? C'est pourtant comme ça que ça a commencé, nous deux. Tu te souviens de ce placard qui nous accueillait quand on voulait s'isoler, jouer à la cachette? Je ne sais plus comment tout cela a commencé exactement. J'ai juste des sensations. On ne savait pas trop ce qui nous arrivait. Par contre, j'ai le souvenir d'une grande sensualité. On ne s'embrassait pas, c'était tabou. Mais on se frôlait. On se jouait de ses vêtements pendus dans le placard. Ce vieux placard mal ajusté laissait entrer un peu de lumière et cet éclair violent échouait sur l'écart de tes cuisses. Nous passions de longues minutes à nous amuser comme ça. Nous pouvions tout nous permettre, ce n'était pas nous, mais deux personnages perdus sur une scène à tenter de croire à un spectacle dont ils étaient acteurs. Puis tu donnais du pied contre la porte, le spectacle était fini. Notre théâtre imaginaire brûlait des feux de la vraie vie et il ne restait plus que mon désir, insatisfait, imparfait, coupable. Ils ne le savaient pas encore, mais au fond de cette penderie, à patauger dans leur confusion, deux enfants écrivaient leur tragédie d'un destin contre nature. Plus rien n'a retrouvé sa place. Je t'aimais, tu me subissais. Alors j'ai tout abîmé et sali. Pendant nos jeux coupables agissements. Je n'existais plus, je ne t'entendais plus. Tu n'étais plus qu'un objet encombrant. Une poupée sans âme. Alors j'ai viré tes piles, vidé le crâne de ton ventre. Jusqu'à ce jour où tu as plongé ta détresse dans le vide. Ce que tu veux, c'est que le cauchemar continue, c'est ça que tu veux. Me voir expier, que je perde la raison comme toi tu as perdu la vie. Seulement c'est pas comme ça que ça va se passer. J'ai failli me perdre, tartiner de mélancolie, de bons sentiments, de repentance. Et toi tu me condamnes à vivre tatoué d'indignité. Eh bien qu'il en soit ainsi, je vais vivre. Ton poison sera mon médicament. Je vais me soigner, je vais guérir de notre histoire. Et bientôt tout ceci n'aura été plus qu'un mauvais souvenir. Bienvenue dans le nouveau monde. Tu y as toute ta place. Tu vois, c'est encore moi qui te baise. Et c'est maintenant. Oh là, c'était juste un geste entre frères et sœurs. Tu n'as rien à craindre. C'est le nouveau monde, je te l'ai dit, je vais mieux. De toute façon, tu n'existes pas. Je vois pas pourquoi tu te dérobes.
Si tu avais laissé faire, tu aurais vu que c'était juste un geste entre frères et sœurs, simple, comme on en fait en famille. C'est sacré la famille. Il n'y a plus que toi et moi. Si on ne veille pas l'un sur l'autre, qui le fera? Les parents ne sont plus là. Et on ne les retrouvera pas. Hein. Il n'y a aucune chance. Ah oui. Bon, de toute façon, ça ne change pas grand-chose, on ne les voyait jamais. Franchement, tu te souviens de papa et maman? Non, mais tu te souviens de papa et maman? Moi, je ne sais pas ce qu'ils cachaient, mais ça ne devait pas être Jojo. Le jour où ils ont su pour moi, enfin pour nous, pour moi, ils n'ont eu de cesse que de vouloir étouffer l'affaire. Il fallait absolument étouffer l'affaire. Ne rien dire en famille, dehors, à personne, ne rien dire. Mais je peux te dire que le secret est bien gardé, puisque la famille, c'est moi. Vous avez tous disparu. Enfin presque, puisque là, toi, tu es là tous les jours à me faire chier avec ce puzzle. Ça se trouve, j'aurais été un bon père, hein. Mais ça, on ne le saura jamais, vous vous êtes tous ligués contre moi. Et toi, tu t'en es débarrassé. C'était un enfant de l'amour, merde. Tout ça parce que je vous avais soi-disant ôté la vie. Je vous ai quand même apporté le repos éternel, c'est pas rien. Enfin la paix. Tu trembles? T'as froid? Tu vois, j'arrive même plus à être triste. Ça, c'est les médocs, là. Tu te souviens, le médecin avait dit, concentrez-vous sur un puzzle. À la deuxième pièce assemblée, ce sera la fin du cauchemar. J'aime bien quand tu fais la paix. C'était donc ça. C'était pas assez que je sois acteur de ma mort. Pas assez vengé. Chut. Écoute le pas lent du silence. Il arrive. Imagine, tu n'entends plus tes propres pas, ni plaintes, ni larmes. Juste le fracas du silence. Ce putain de silence que je hurlais à chaque fois. Le corps brisé, déchiré. Je n'étais plus que la pièce à jamais mutilée d'un puzzle inachevé. J'ai tué mes plaies, cessé de saigner et entendu ta plainte. Alors, tu n'étais plus que là où je voulais que tu sois. Tu l'ignorais, mais chacun de tes coups de boutoir était un nouveau pas vers l'enfer. Tu vois, c'est moi qui te baise. Et c'est maintenant. Vas-y. Je ne bougerai